cov txiv sawv daws na. Zaj nuav ces Vam Txawj Xyooj hu tub ceev xwm tuaj muab kuv ntes kaw lawm ces ho hais rau kuv niam thiab kuv txiv cov kwv tub sawv daws tuaj pab tuaj tso kuv nyob rau pem xav no na, nyob rau pem khoob ab pem no. Vam Txawj Xyooj tau los hais tub ceev xwm muab kuv ntes vim hais yog kuv mus hais tias Vam Txawj Xyooj no yuav tso dab tom tsheej muag no es kuv thiaj muab qhia rau sawv daws ces Vam Txawj Xyooj tsis txaus siab es hu tub ceev xwm muab kuv ntes lawm. Kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws na, zaj nuav ces Vam Txawj Xyooj hu tub ceev xwm tuaj muab kuv ntes kaw lawm ces ho hais rau kuv niam thiab kuv txiv cov kwv tub sawv daws tuaj pab tuaj tso kuv nyob rau pem xav no na, nyob rau pem khoob ab pem no. Vam Txawj Xyooj tau los hais tub ceev xwm muab kuv ntes vim hais yog kuv mus hais tias Vam Txawj Xyooj no yuav tso dab tom tsheej muag no es kuv thiaj muab qhia rau sawv daws ces Vam Txawj Xyooj tsis txaus siab es hu tub ceev xwm muab kuv ntes lawm. Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa na, hnub no yog hnub tim 28 lub, hnub no hnub vas thib 28 na lub 2 hlis ntuj 2026. Kuv ua lus tso Vam Txawj Xyooj ob peb nqe lug no has txug puab sim ab lam. Tus Vaj Vaj no tau lam has tas Vam Txawj Xyooj txawj tso dlaab no tes Vam Xyooj kuv tsis txaus siab lawm hab. Tes kuv tso Vam Xyooj cov lug rau peb sawv daws tau noog na. Rau qhov tas tej laug tas nqaj dlawb xeeb kaam no kuv tsis paub puaj lwj lawm hab. Tes peb noog Vam Txawj Xyooj cov lug tau na. Qhov Vam Txawj tsis txaus siab na, mas muab hais los mus tes yeej muaj ceem kawg kawg na. Sawv daws noog na. Txiv me ntsis rau daim video nag hmo kws kuv lug tham txug qhov teeb meem kws kuv raug ab lam, xws li tus Vaj Vaj no tau ab lam kuv has tas kuv yog tus kws tso daim video los yog tso cov lug kws has tas yuav tso dlaab tus Tsheej Muas no na. Ces nag hmo ces thaum txiv ntxawm Tsaav Xeeb tau xa cov video ntau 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 tuaj rau kuv ces kuv cia li lug noog kag xwb ces muaj ib tug hu ua Lum Faj, ho muaj ib tug hu ua Vaj Vaj no ces kuv saib tsis meej ces kuv txawm tas ub ntshai tus no yog Lum Faj lauj. Ces kuv muab nws lub ntsej muag txav lug tso, kuv muab nws cov lug yoj lug tso mas rau dlawg yeej tas tus ko mas yog Vaj Vaj na. Tab sis koj has yuam kev lub npe yog koj muab has rau Lum Faj lawm, tab sis tus Vaj Vaj ko los yeej yog Moob Faj hab. Xeeb tau xa cov video ntau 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 tuaj rau kuv ces kuv cia li lug noog kag xwb ces muaj ib tug hu ua Lum Faj, ho muaj ib tug hu ua Vaj Vaj no ces kuv saib tsis meej ces kuv txawm tas ub ntshai tus no yog Lum Faj lauj. Ces kuv muab nws lub ntsej muag txav lug tso, kuv muab nws cov lug yoj lug tso mas rau dlawg yeej tas tus ko mas yog Vaj Vaj na. Tab sis koj has yuam kev lub npe yog koj muab has rau Lum Faj lawm, tab sis tus Vaj Vaj ko los yeej yog Moob Faj hab. Tab sis tus lam koj, tus has lug ko, tus tawm ntsej muag has lug ko mas yog hu ua Vaj Vaj no na, tsis yog tus Lum Faj os. Tus Lum Faj mas tsis yog tus ko na. Es yog koj has Lum Faj no ces koj has yuam kev lawm, es kuas koj rov qaab lug khu qhov ntawd kuas yog me ntsis. Ces yog li ntawd kuv qha rau mej tas qhov kuv yuam kev li ntawd no mas yog li no na. Kuv yeej tsis caum mej cov plaub ntug no li no na. Kuv yeej tsis caum mej cov plaub ntug, kuv tsis caum mej cov teeb meem no li, ces kuv yeej tsis paub tas tus Lum Faj yog tus twg, tus Vaj Vaj yog tus twg li na. Ces thaum kuv pum txiv ntxawm Tsaav Xeeb share tuaj rau kuv ces kuv mam pum kag kuv mam tas o, ua cas kuv nyob nyob kuv cia li nqaj dlawb xeeb kaam li lawm. Tsis paub dlaab tsi li, tog nws luag ca lam has tas yus yog neeg phem li ub li no no yog cas no ces kuv meem txom heev na thaum ntawd na. Ces kuv cia li tawm lug has lawm xwb ces kuv tsis ua zoo saib tas tus Lum Faj yog tus twg, tus Vaj Vaj yog tus twg ces tub has dlau lawm ces cov tuab neeg kws tuaj noog kuv has mam li tham nroob ntwg tuaj rau kuv tas o, kwv Vam Txawj na, koj has tsis yog lawm. Tus Lum Faj mas tsis yog tus ab lam koj, tus ab lam koj ko mas yog tus Vaj Vaj na. Ces kuv mam paub tas o, yog li ntawd ces kuv xaa xuv rau Lum Faj hab kuv has cov lug rau Lum Faj twb tsis yog lawm. Ces yog tag tag ces kuv has rau tus kws tus ntsej muag kws has lug nyob rau huv kuv daim video ntawd na, ces tus ntsej muag kws has lug ntawd ces yog tus Vaj Vaj ces yog tus laug zog. Ces yog li ntawd ces kuv rov qaab lug ntxiv me ntsis rau qhov lug no na. Ua li kws ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa sawv dlawg has ntau ntau tuaj rau kuv, peb ua neej nyob ces noj tsis taug yuav tuag, caav tsis taug ces yuav swb na. Ces yog li ntawd, yog kuv ho tsis lug has le no los ntshe yuav muaj tus xaav tas ntshe yog kuv tso le hov tag, es kuv txhaj tsis kaav lug has no. Ces yog li ntawd ces kuv yuav tsum sawv qhov tseeb has tas kuv yeej tsis tau li, rau qhov tag tag mas kuv yeej tsis tau li. Ua li peb cov laus kws tsis tau paub Tswv Ntuj peb suav dlawg has tas taab ntug tim teb los taab ntug tim teb tau li no. Lo lus no mas txhais tau tas twv ntuj twv teb los yus yeej twv tau tas yus tsis tau li no na. Ces rau qhov yus yeej tsis tau pum tej ntawd, yus yeej tsis tau tso tej ntawd ne. Ua ib yaam li kws kuv lug has thawj daim video ntawd kuv tseem has yuam kev ploog ne. Rau qhov kuv tub tsis caum tus Lus Faaj no, kuv tsis caum tus Vaj Vaaj no yog leej twg li, kuv tub tsis caum mej tej teeb meem kws Tij Tsheej Muas hab Ntxawm Faaj puab lug moog ua nqaj ua nqug no los kuv yeej tsis caum, yeej tsis noog lub hauv paus ntsis dlaab tsi, kuv tsis paub hauv paus ntsis dlaab tsi li. Nyob nyob ca le ab lam has tas kuv yog tus kws tso cov lug kws tas yuav tso dlaab tus Tij Tsheej Muas no mas cov lug no yog cov lug dlaab na. Ces meem txom heev ces kuv txhaj li lug has ceev li ceev xwb ces kuv txhaj li has tau tsis yog tus tuab neeg lawm, has tau lub npe tsis yog lawm no mas. Tab sis tus Lus Faaj hab tus Vaj Vaaj no los puab yeej yog kwv tij, puab yeej yog txheeb yog ze ces puab txhaj li lug tiv thaiv Ntxawm Faaj ces puab txhaj li lug has cov lug li ntawd na. Ces kuv has li nuav, nag mo tes kuv thaam yuam kev me ntsis txug ntawm lub npe me ntsis li ntawd ces kuv paub ua qaab lawm ces mo no kuv rov qaab lug has tes kuv has kuv cov lug kws nag mo ces tsis yog has rua tus Lus Faaj na, yog kuv has rua tus Vaj Vaaj tus ntsej muag kws kuv muab cov lug coj lug tso hov ntag na. Ces kuv has li nuav rua koj na Vaj Vaaj na. Dlaim nuav tes kuv has rua koj tas kuv txhaj paub meej has tas koj yog ua Vaj Vaaj no, koj tsis yog ua Lus Faaj no na. Ces cov lug kws koj muab ab lam has tas kuv yog tus kws tso dlaim video kws los yog tso cov lug kws tas yuav tso dlaab tus Tsheej Muas tsev tuab neeg kuas tuag taag no na, mas kuv tsis tau tso na, kuv tsis tau cuam tshuam qhov no na. Tsis tau tso na, kuv tsis tau cuam tshuam qhov no na. Es tej zag koj lub tswv yim mas koj xav has tas tam sim no yuav tuag lawm, ces yuav ua caag txhaj dlaws tau yus lub pob cos, yuav ua caag txhaj dlaws tau yus qhov plaub ntug no ces ntshai tej zag koj lub paaj hlwb lam dlha has tas, ub, kuv nyob txawv teb chaws ces cas muab lam rua kuv es puab xaav nrhav kuv los puab nrhav tsis tau kuv es kuas koj li dlim no, tab sis mas tsis yog na. Kuv has koj na tsis yog na, koj xaav li no koj yuam kev na. Yog koj lam lam rua tus dlev lossis koj lam rua tus npua has tas yog koj nov ntawm npua lug lossis koj nov ntawm dlev lug no mas tej zag tus dlev tsis paub caav, tus npua tsis paub caav mas puab muab tus npua tua noj taag mas tej zaum lo lawm. Tab sis dlev hab npua koj tsis lam, koj tsis lam rua fuab rua cua, koj tsis lam rua dlej rua naag es koj tsis yog nov suab dlej suab naag nrov suab raj quaj es koj muab coj lug tso ho koj tseem nov ntawm kuv tus ntawm nuav lug hab no na. Ces kuv tus nuav muaj qhov ncauj hab muaj qhov muag muaj qhov ntsej, ces kuv yeej yuav has lug tuaj rua koj na. Ces Vaj Vaaj na, koj laug li kuv txiv lawm, tab sis kuv has rua koj has tas kuv tub tshawb fawb tau koj lawm. Koj nyob mus kaaj tsaim na yog. Ces yog li ntawd mas kuv has rua koj, kuv muaj txheeb muaj ze nyob txhua qhov ntawm koj nyob koj. Ces kuv has rua koj, yog koj tawm tuaj thov txim los yog tawm koj tsis thov txim rua kuv los kaav lam li, tab sis koj tuaj ua ib qhov video has meej has tas tsis yog kuv no xwb ces kuv tso koj tseg na. Ho yog koj tsis ua li ntawd ces tej zag kuv yuav ib ceg nrug tw rua koj ntag os. Kuv koj to taub li ntawd na. Es kuv qha rua koj, mej lub teem Yaj Npaiv ntawm koj mas kuv muaj cov txheeb ze nyob rua saab ko tub si na. Kuv qha koj na, kuv muaj kwv tij nyob ntawm Tsaam Tauv ne, muaj cov kwv tij nyob ntawm Nyiav Lus ne, muaj cov kwv tij nyob tim Xuav Zaaj ne, kuv muaj cov phooj ywg cov kwv tij nyob peg xav Neem Kov ne, Tuv Lem ne, kuv muaj cov phooj ywg cov kwv tij hab nyob peg Ngav Npaj Keeb ne, nyob peg xav Neem Khab ne, muaj Kaaj Tsaim ne. Kuv muaj tuab neeg nyob txhua nrho cov chaw ntawd na. Ces yog koj tawm lug has ib qhov video los yog has ib qhov lug los xij peem li os, kuas tuab neeg tsis txhob ab lam kuv na, koj tsum dlaws cov teeb meem kws tuab neeg ab lam kuv dlhau koj cov lug na. Tam sim no mas cov tuab neeg ab lam kuv tas kuv yog tus yuav tso dlaab tus Tsheej Muas lawm hab no na. Cov Hmoob kws tsis ntseeg Vaajtswv no na, ab lam kuv li ntawd na. Ces kuv has rua koj na, Kuv has meej rau koj os, koj yuav tsum tuaj has meej has tas tsis yog kuv tso hab tsis tas li ntawd koj los mus dlaws meej has tas Kuam Suav Dlawg yuav tsum tso tseg qhov kws has phem tsis zoo rau kuv ntawd no na, mas kuv txhaj tso koj tseg na. Yog tsis li ntawd ces kuv yeej tuaj ib chim nrug tij Seej mus ua rau huv li os, es kuv koj to taub li ntawd. Rau qhov yog lub koob lub npe kws tua tuab neeg na, mas kuv tsis muaj feem cuam tshuam rau huv, kuv tsis txaus sab na. Ua cas kuv mus nyob txawv teb chaws koj saib tsis taus kuv es koj yuav muab no rau kuv no na? Koj lub hlwb txhooj kuv dlha qeeb na. Koj yog kwv tij kws Lus Faaj hov, es nyob tim nyuag kev khaub lig kws tim Paj Qhuav ntawd xwb na. Es kuv twb paub ne. Nyob tim nyuag Paj Qhuav tim nyuag kev khaub lig tid xwb ne, nyob ze tid xwb ne, ntawm Npab Yees ntawd saib ntsoov tid na. Ho koj mas kuv twb tshawb tag koj nyob mus Kas Tsais na. Yog kuv has koj na, kuv muaj txheeb ze nyob Tsaam Tauv ne, muaj txheeb ze nyob tom Tuv Les ne, xav Nees Kov ne, Nav Npa Keeg ne, xav Nees Khab ne, mus Kas Tsais ne, muaj cov txheeb ze nyob cov chaw hov tub si na. Tias kuv nrhav koj tias yooj yooj yim xwb. No koj txhob has lus phem li hov rau kuv na, koj txhob lam ab lam kuv na. Es yus paub tas thaum yuav tuag ces tsis tau chaw tso sav no ces yus kuj mus tso rau npua rau dlev rau yam ub yam nuav, koj mus tso rau tuab neeg li kuv no kuv paub thaam lug kuv yeej tsis tso koj tseg hab os. Mas kuv has rau koj na, kuv tsis yuav kuv koj ua ib qhov num nyav nyav rau kuv li lawm. Koj kaw ib qhov lus tuaj rau kuv los tau. Kuv nag kuv twb muab kuv tus Facebook tso rau ntawm kuv qhov video kws kuv has ncaj nraim rau koj lawm na. Kuv yog nag kuv tuav npe yuam kev, kuv tas yog Lus Faaj no tab sis yog nag yog kuv has rau koj na, Vaaj Vaaj na. Kuv twb muab kuv tus Facebook tso rau huv lawm. Koj keb npam rau kuv, koj hu tuaj rau kuv, hu tuaj rau kuv tham ob peb lus xwb los tau. Kaw ib qhov lus tuaj rau kuv xwb los tau, thaij ib qhov video los tau, ua li cas los tau, tau ib nyuag qhov xwb. Ua pov thawj tas koj has meej tas tsis yog kuv xwb ces kuv tso koj tseg na. Kuv tsis kuam koj ua nyuaj nyuaj rau kuv na, thov txim tsis thov xwb koj has ib lus li hov rau kuv xwb tau lawm. Es kuv niam tau lus nrug mej muaj caub muaj cos los muaj chawj muaj chim los yog tshuav mej nuj mej nqe los yog li cas es mej ho lus ab lam kuv li ntawd mas. Es mej tus tuab neeg es tseem pluj tseem tua tseem qa tseem ub tseem no rau cov tuab neeg es tuab neeg ua npwb ua nphoos thoob lub nplaj teb no es mej tsis dlaws mej xwb, kuv nyob kuv, kuv twb tsis cuam tshuam qhov twg li, nyob nyob es cia li has tas yog kuv nrug mej ua plaub no es yog cas no. Koj tsis yog me nyuam yaus li Vaaj Vaaj li, koj ib tug laus ntsej muag txoom taag li koj li. Es koj txhooj kuv phem li mas. Koj tus neeg koj, koj txhooj kuv phem li mas. Es kuv nyob kuv, kuv kaw koj noj cas na? Ua txhum koj qhov twg na? Tshuav koj nuj koj nqe qhov twg na? Es thaum kev tuag yuav tuaj no ces muab coj nog kuv ris na. Koj lub tswv yim qaub koj xav tas koj muab nog kuv ris, kuv nyob txawv teb chaws lawm ces puab xav nrhav kuv los puab nrhav tsis tau kuv lawm ces kuv koj dlim dlawb no yog tej koj xav li ntawd koj txhob muab nog tas kuv nim no mas txawj tso, kuv pum mas txawj tso, koj nim tas koj nim pum kuv muaj ob lub xuv tooj coj lus twb ua ke hab no lawm. Koj pum kuv muaj ob lub diam thuam, kuv muab ob lub diam thuam coj tso ua ke hab no lawm. Mas kuv nim muab lub diam thuam twb quas nreeg kuv lub mib mas kuv lub mib niam has li hov. Mas koj txhaj li share dlaim video hov, koj txhaj li share qhov lus hov tawm xwb no na. Muab kuas tau qhov video hov, koj puas kaw tau qhov lus hov cas? Xa tuaj rau kuv ua pov thawj tas koj yeej muab ntawm kuv tag tag. Los yog tsis muaj pov thawj ces tuaj has ib lus has tas tsis muaj pov thawj. Yog kuv lam has xwb, ntshai tuag kuv lam has xwb. Koj yuav has li cas los xij has kuv dlaws tau qhov xwb os na. Ho yog koj cia li yib koj ntsag tu sis kuv tsis zoo sab rau koj na. Koj tus vaj vaaj lawm koj na. Koj yog me nyuam yaus los cas? Koj laus lawm. Muaj nyuag 50 tawm xyoo li ko lawm, ntsej muag txoov taag li ko lawm, es txhooj kuv muaj plhu li. Es lam tau lam muab qhov plaub ntug ko coj lug lob rau kuv ris lawm. Yus nrog yus moog lob ne, yus nrog yus moog ua teeb meem ne, yus nrog yus moog lob nrhaab lub plaub hau ne, es thaum lub plaub hau no ces muab coj lug rau luas los. Koj tsis yog tuab neeg os, koj tsis txawj tuab neeg cov cai los, koj tsis paub tuab neeg cov tswv yim los, koj yog tsaj los es so qhov twg los lo los? Na, koj tus Vaj Vaaj ko na, kuv has meej rau koj, kuv tub tog, nag hmo ib hmos hnub no ib hnub tsaus ntuj os, tsis pum koj keb npam rau kuv na, tsis pum koj hu tuaj kaw ib qho lug rau kuv los yog li cas li na. Kuv rov qaab has daim no dlua rau koj. Koj sai sai li, ua li cas yuav kaw lug los tau, has li cas los tau, has ib qho tuaj rau kuv na. Yog koj tsis ua li ntawd ces kuv has koj na, kuv tsis tso koj tseg na. Koj qhov video koj has tas nws yog koj muab ntawm kuv lub hauv paus mas yog kuv tuaj ntawm kuv tuaj no na. Mej yuav cav mej, mej yuav has mej plhuj mej tuag, mej yuav has mej caag mej cig, mej has li ub li no, mej has mej muab kam kuv ua dlaab tsi lawm, nyob nyob cia li has tas lub hauv paus tuaj ntawm kuv tuaj, yog koj mus dlaag luaj na. Dlaab qha koj has li, los yog caag koj has li, los yog mej cov kwv tij koj mej sab laj taag mej kuas suav dlawg tso cai rau koj es muab lug rau kuv no los yog li cas? Kuv tau ua ntxub ntxaug mej qhov twg? Kuv has rau koj, Ntxawm Faaj cov neej nug, Ntxawm Faaj tus nug hlub hov los nws yeej paub kuv zoo na. Peb yeej sib paub zoo os. Es yog cas mej xaav li cas mej ho muab mej qhov plaub no coj lug nog rau kuv ris no mas? Sai sai tuaj has kuv, has li cas los tau, has ib qho tuaj rau kuv na. Yog koj tsis ua li ntawd ces kuv has koj na, kuv tsis tso koj tseg na. Koj qhov video koj has tas nws yog koj muab ntawm kuv lub hauv paus mas yog kuv tuaj ntawm kuv tuaj no na. Mej yuav cav mej, mej yuav has mej plhuj mej tuag, mej yuav has mej caag mej cig, mej has li ub li no, mej has mej muab kam kuv ua dlaab tsi lawm, nyob nyob cia li has tas lub hauv paus tuaj ntawm kuv tuaj, yog koj mus dlaag luaj na. Dlaab qha koj has li, los yog caag koj has li, los yog mej cov kwv tij koj mej sab laj taag mej kuas suav dlawg tso cai rau koj es muab lug rau kuv no los yog li cas? Kuv tau ua ntxub ntxaug mej qhov twg? Kuv has rau koj, Ntxawm Faaj cov neej nug, Ntxawm Faaj tus nug hlub hov los nws yeej paub kuv zoo na. Peb yeej sib paub zoo os. Es yog cas mej xaav li cas mej ho muab mej qhov plaub no coj lug nog rau kuv ris no mas? Sai sai tuaj has kuv ib lus na. Kuv tsis yuav mej them ib teg nqe na. Kuv tsis yuav mej pe, kuv tsis yuav mej ua ib yaam dlaab tsi ne, tsuav has ib lu lug rau kuv has tas, o, qhov ho yog xaav tsis los es muab has los li hov rau koj lawm xwb. Tsuav qha kuv paub has tas yog ua mej pem tas tsis yog kuv no xwb ces kuv tso mej tseg xwb na. Vaj Vaaj na, koj tsis yog me nyuam yaus lawm, neeg laug lawm. Nyob nyob yog li ua saib tsis taus kuv li no mas kuv has rau koj na, kuv tsis tso koj tseg na. Es koj ncu ntsoov tas kuv muaj tuab neeg nyob thoob plaws lub na, ib npaiv ntawm koj na. Ua li kuv has koj na, Tsaam Tauv los kuv cov kwv tij txheeb txheeb nyob Tsaam Tauv na, cov kwv tij txheeb txheeb nyob Tsaam Tauv xav mam Moob ntawd na. Mus rau Nraag Nyiav Lus ne, tim Xuav Zaaj ne, los kuv muaj tuab si ne, pem xav Nees Khab ne, xav Nees Kov ne, Tuv Lem ne, Ngav Npa Keej ne, Muaj kab ntsa peb haav laj hab tuab si, kuv paub cov tuab neeg tuab si lawm. Mas kuv has koj na, koj sai sai tuaj hais ib lo lus rau kuv xwb na. Kuv tsis yuav koj dlaab tsi los hais ib lo lus rau kuv paub meej tas qhov ntawd yog koj lam has rau kuv xwb no ces tsuav los ib qho pov thawj li hov ces kuv tso koj tseg xwb. Ho yog tsis li ntawd ces hnub twg os, kuv has koj na, yog tsis tso tseg os, tsis tso tseg hab tsis tuaj has kuv ib lus os, ces hnub twg tij Tsheej Muas nce rooj rau mej has lawm ces hnub ntawd kuv kwv tij nyob ntawd hab na. Yog tij Tsheej Muas nplua mej ces nplua rau kuv hab na. Kuv has mej os, kuv tsis tso mej tseg na, tsis yooj yim na. Yog kuv lam nrug mej sib dlws txij tog txij pe mas tsis has dlaab tsi, kuv tsis has dlaab tsi ntau li rau qhov yus twb nrug mej dlws ne. Tab sis qhov ntawd yog lub txim tua tuab neeg tuag na. Es mej cov neeg phem ko es mej txawj tso dlaab tum tuab neeg, mej mus hawv tas mej yuav muab Tsheej Muas tsev tuab neeg tso dlaab tum, Tsheej Muas tsev tuab neeg li ub li nuav no es mej mus hawv mej li ntawd, thaum kwv teeb meem tuaj thaum kws mej yuav thov tuag no ces mej muab kam rau kuv tas nov tim Vaam Txawj Xyooj lus hab, txhob kuv dlaag ne. Es koj tus Vaaj Vaaj ko es koj txhob kuv dlaag ne. Ib tam neej laug li nuav koj tsis tau paub plaub li los? Koj tsis tau paub has plaub li los? Koj tseem noj mis xwb koj tsis tau noj mov li puas yog? Sai tuaj has kuv na. Tsis tuaj has kuv ces hnub twg tij Tsheej Muas hu mej nce rooj has lus ces hnub ntawd ces kuv kwv kuv tij nyob ntawd hab os. Mej dlaws tsis tau qhov nuav ces kuv tsis tso mej tseg hab na. Meej os. Kuv tsis yuav, tam sim no kuv tsis yuav mej ua ib yam dlaab tsi nyuaj nyuaj rau kuv, rau mej has ib nyuag qhov pov thawj, mej has tas o ntawd yog mej lam has xwb tsis yog kuv no ces kuv tso mej tseg li os, kuv tsis has dlaab tsi ntxiv rau mej li os. Tab sis yog mej tsis ua li nuav ces hnub twg dlhau nuav moog, dlhau ntawm nuav moog yog mej tsis has dlaab tsi li os, ces kuv txuas rau tij Tsheej Muas li na. Ces hnub twg yog tas teeb meem nce rooj ces tij Tsheej Muas hu mej nce rooj has lus ces hnub ntawd kuv kwv kuv tij nyob ntawd li na. Ces koj tus Vaaj Vaaj ko ces yuav poob nyaj los chawj koj li na, kuv tsis hlub koj li os thaum tus hnub ntawd na. Hnub no mas kuv has koj na.